ile phitlhong ke na le tsala nngwe ya me ya moherero o na tlhokaletso ke rraagwe mme na re ke tswa ko ba nnela lori ba re ra tsa thobane ke ye mme gampieno o ntšhwagaditse kgosi mme bokete jwa gampieno o bona ke laetswe go te se ka kgagana le one yana ke ne ke neelwa ke mmabatho yaanong mo ngame kgosi ke tla ba laela ko digawane gore thobane ye ba mphitlhe le yone. It means so much to me. Mme ke batla gore ke le leboge marara thulaganyo e re leng mo go yone ya go gwantela kana go tsamaela malwetse a sa tshelwaneng re simolotse ko ga Maila mme na re maabane mo tshimologong ya yone a bo re na le kgosi mookodi maabane mo go gwanteng ga rona a bo re na le kgosi Mosielele o tsamaileng le rona gape gampieno gore a heleletse ko kgaolo e helelang teng mme ra amogelwa ka bonatla le botswerere ke Mophato le kgosi go bua mang. Ke na le tumelo e tletseng ya gore bobega dikgang jwa rona bo kgonne go kapa tlhobolo e le ga ithunya mme ga o etse tlhoko e ne e ithunya e ka re e lebile ko bokone e ka re Mophato no o dupelela gore thulaganyo e re leng mo go yone ke legato la ntlha legato la bobedi le e tlamme tlebe le lebile ko bokone. Betso ra hela mme re hediwa ke malwetse a sa tshelaneng dipatlisiso mo bogampieno di supa gore malwetse a sa tshelaneng a lepalepana le malwetse a tshelanang ka go gapa matshelo a rona mme a itse go thibela one malwetse a sa tshelaneng go motlhogo ebile ga go je le ga e le siki go tlhokana hela le gore o itlwaetse go itshidila mmele mme ke itumetse gore marara a bo anana le rona mo thulaganyong ye ke na le tshepo e tletseng ya gore re tsile go gamela mala mo marareng ke na le tumelo e tletseng ya gore kgosi Mookodi ko ga Maila le kgosi Malope ba tla tseeletsa tse re se di simolotseng ko Kanye ha re simolola ko Kanye ka la Tshipi re ne re na le dipalo tsa batho di ka akaretsa 500 ba ba neng ba tsile gore support-a bangwe ba tlile go itlhatlhobisa maabane ko ga Mosopa go hitile dipalo tsa batho di ka tshwara 300 mme ke sologela gore gampieno mo ga Thamaga go se go bua mang le tla tshwantshanya le ko ga Maila ka gore dipalo tse di a nametsa ke dipalo tse di itumedisang ha o bona makgotla ka go harologana ba re tswetse pelo yana ke ka ha re tshwaraganeng ka teng re bopagana ka teng go iragatsa tsone tse re tshwanetseng go di diragatsa keletso ya rona re le lephata la botsogo ke gore dikgang tsa botsogo di tshwanetse tsa simolola mo lapeng hela ha o bona o bapile le mmangwane le malome le ngwana le tsoga ebe le phirima itshidilo mmele e ka re ke dilo tsa thelebišene itse gore sengwe ga se tsamaye sentle mme ke dumela gore mogwanto o re mo gone o wa go tswa ko Kanye ebe re ya go hella ko Old Naledi Grounds wo ke sologelang ebe ke dumela gore o hitile dikilomitara di le 100 o tla tsibusa setšhaba go menagane go netefatsa gore itshidilo mmele e nna bontlha bongwe jwa botshelo jwa rona ko re tse batla re dumalana ha ntse ja dijo di le 3 ka letsatsi kana ga 3 ka letsatsi di oketse gore itshidilo mmele e nne nngwe ya dijo tse tlo bo di ja ka letsatsi ha ntse o ja ga 3 ya go jagane simolola phakela
ka itshidilo mmele e le yone thagamoso ya gago kana bogolo o heletse ka yone maitsebo golo mo ga se mmoa hela re tla bona maduo a teng motlha mongwe batlhalehi ba buile gore ga o sa dire sepe gampieno ka botsogo jwa gago jone bo tla ira sengwe ka wena ko phelelong golo mo go raya gore a re o santse o itekanetse o dire sengwe ka gore botsogo jwa gago ke thebe ya gago go botlhokwa gore re nne re itshidila mmele mme ke tla bontse ke le teng kgosi ke sologela gore ngwago ga ona go hela ke ne ke utlwa mophato ga ke tsamaya lone ba ntha ba re e ka re go gago gauhi e ka reng ke berega go ba ko Mokwena mme tša dumelana le bone ke dumela gore go tla nna le walk for life kana go tsamaela botshelo go eteletswe pele ke kgosi go bua mang mme ke tla bo tše ititlile ga go ka nna yalo ga maina a bitswa la me le tla bo le le teng mme kgosi Mosielele ga o ka tla le wena ka thulaganyo eo tswetswe o nkgadime ke tla nna teng gore re tsamaele go tshela ga re ka dira jalo ra tshwaraganela kgang ye ruri molemo o tla re sala morago re tla nna le botsogo jo bo itekanetseng go a go ileng mme ke batla gore ke leboge botlhe morahi otlhe o re tsileng ke leboge ka mo go hapegileng mo gare ga rona re na le Remonageng is 75 years o na le diara di le 75 a ko re tsheba go bone gore Remonageng Remonageng is 75 years o sale a simolola go gwanta le rona ko kanye yaanong ga Remonageng a kgona wena o tla bo o palelwa tšeng yaanong tša le kopa ka tswetswe gore a re direng se se tshwanetseng mme ke leboge gape mo go hapegileng dikompone tsotlhe tse di sa iponang tsapa go netefatsa gore go tsamaya mo o tsamaela botshelo go atlega re na le kompone ya Botswana Medicines Regulatory Authority BOMRA e leng gore le one e ntshitse go tlala ka diatla re na le kompone ya Stockford Health e le yone e ntshitseng go bonala re na le ba lephata la botsogo la mahatshe ba WHO le bone ba re thusitse thata re na le kompone ya boitekanelo le one e re thusitse hela thata go na le kompone kana sekolo sa GUC se le sone se sa iponang tsapa le tse dingwe bo Max Vision jalo jalo le bo Red Cross ra re le kamoso e re ha mokgosi o kuiwa ha maina a balwa a nyena lone a nneteng a pula e le nele